Dec táki báira Rahamotulla, raite dine hañdát táke nizor ma bafolla. Motalom Moulana, bammar hotá monot tuille córil birana. Ma bafor furani, zargói sógor faní. Mastor Muhammod Jaber bái asóliyar kaní. Ehón boyan gorá zaibo femilir kahaní. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ehón uggwá jari fora zar, jarir formaic goijjé dé añár bái ziba Mastor Muhammod Jaber, ehón táke Zamtoli Kemp 15 mazé, Arkanor mazé gór accíl, Kular Bilor mazé, nizor ma baf dunizon duniyaittú furai zonor baade, ma bafor furani loiyóre e jari uwá formaic goijjé, zedune funiba un beggúne añár bái Mastor Muhammod Jaberor ma bafor andár kobor zene Allah Rabbul Izzote jonnotor bagiza banai de, beggúne dua goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mastor Muhammod Jaber bái asóliyar kaní, ehón boyan gorá zaibo femilir kahaní. Ma bafor furani, zargói sógor faní. Ali Hosen bafor nam, Kular Bil accíl gór, duniyaittún fuzzi ainnún banai giyói siyór. Ali Hosen bafor nam, Kular Bil accíl gór, duniyaittún fuzzi ainnún banai giyói siyór. 2004 adoror baf koborot rowani. Ehón boyan gorá zaibo femilir kahaní. Ma bafor furani, zargói sógor faní. Mastor Muhammod Jaber bái asóliyar kaní. Ehón boyan gorá zaibo femilir kahaní. Ma bafor furani, zargói sógor faní. Jaber cóñço táite siyór banai gela bajan, maincór fuainde baf dhakile añí Jaber hañditam. Jaber cóñço táite siyór banai gela bajan, maincór fuainde baf dhakile añí Jaber sai táitam. Nizor maye anta goittó Jaberor hañdani, nizor maye anta goittó Jaberor hañdani. Ehón boyan gorá zaibo femilir kahaní. Ma bafor furani, zargói sógor faní. Mastor Jaber bái ziba asóliyar kaní. Ehón boyan gorá zaibo femilir kahaní. Ma bafor furani, zargói sógor faní. Só báiyottún uggwá boin Mastor Jaber tara, bái boin sát zonor bútore Jaber hoilla zara. Só báiyottún uggwá boin Mastor Jaber tara, bái boin sát zonor bútore Jaber hoilla zara. Só báiyottún duwá báiyor bidecót ziboni, só báiyottún duwá báiyor bidecót ziboni. Ehón boyan gorá zaibo femilir kahaní. Ma bafor furani, zargói sógor faní. Mastor Muhammod Jaber bái asóliyar kaní. Ehón boyan gorá zaibo femilir kahaní. Ma bafor furani, zargói sógor faní. Ma bafolla dua goijjum Ruáingar zone gon, dua bade koborote honói fare afon. Ma bafolla dua goijjum Ruáingar zonegon, dua bade koborotte honói fare afon. Tarar kobor cánti rakók Allah Kader Goni, tarar kobor cánti rakók Allah Kader Goni. Ehón boyan gora zaibo femilir kahani. Ma bafor furani zargói sógor fani. Mastor Muhammod Jaber bái asóle Arkani. Ehón boyan gora zaibo femilir kahani. Ma bafor furani zargói sógor fani. Efrilor 11 tarík 2025-ot Jaberor ma etim banai giyé goi koborot. Efrilor 11 tarík 2025-ot adoror ma etim banai giyé goi koborot. Mar furani honókiyor mugot nai acani. Mar furani honókiyor mugot nai acani. Ehón boyan gora zaibo femilir kahani. Ma bafor furani zargói sógor fani. Mastor Muhammod Jaber bái asóle Arkani. Ehón boyan gora zaibo femilir kahani. Ma bafor furani zargói sógor fani. Bái boinaindor bútore boro bái Jamal Hósen, bái zura nam raikké bamma bade Kamal Hósen. Bái boinaindor bútore boro bái Jamal Hósen, bái zura nam raikké bamma maijja Kamal Hósen. Boro zonor izzot diyum bafor zagat mani, boror izzot raikkum añára bafor zagat mani. Ehón boyan gora zaibo femilir kahani. Ma bafor furani zargói sógor fani. Mastor Muhammod Jaber bái asóle Arkani. Ehón boyan gora zaibo femilir kahani. Ma bafor furani zargói sógor fani. Zibon gorer bidec táki bái Rahamotullah, raite dine hañdat táke nizor ma bafolla. Zibon gorer bidec táki bái Rahamotullah, raite dine hañdat táke nizor ma bafolla. Usi loibar manúic nai ar duni sógor fani. Fusi loibar manúic nai ar duni sógor fani. Ehón boyan gora zaibo femilir kahani. Ma bafor furani zargói sógor fani. Mastor Muhammod Jaber bái asóle Arkani. Ehón boyan gora zaibo femilir kahani. Ma bafor furani zargói sógor fani. Iyar fore aró uggwá bái Hamid Hósen ziba, bái boin sáto zon biyaggún ettefake táiba. Iyar fore aró uggwá bái Hamid Hósen ziba, bái boin sáto zon biyaggún ettefake táiba. Boror izzot Izzot cóñçor raham soli zaiyum mani. Boror izzot cóñçor raham soli zaiyum mani. Ehón boyan gora zaibo zibonor kahani. Ma bafor furani, zargói sógor fani. Mastor Muhammod Jaber báiya soli Arkani. Ehón boyan gora zaibo femilir kahani. Ma bafor furani, zargói sógor fani. Bidecóte táke Muhammod Alom Moulana, bammar monot tuille córir loi zar birana. Bidecóte táke Muhammod Alom Moulana, bammar hotá monot tuille córir birana. Bammar hotá monot tuille córir loi zar birana. Kengori buliyum añára bammar ehsani. Kengori buliyum añára bammar ehsani. Ehón boyan gora zaibo femilir kahani. Ma bafor furani, zargói sógor fani. Mastor Muhammod Jaber báiya soli Arkani. Ehón boyan gora zaibo femilir kahani. Ma bafor furani, zargói sógor